gorot picche, Kopilabostu rejjot picche, ta nuo oye sittiboloi. Te gorot pirinei rejjot, Kopilabostu rejjot anondo utsob oye, karon abada guri tara ekko rajputro peyon. Senotte raj poribarot aro goda rejjot holorobo ba anondo utsob arambo oye. Te ene ene utamottun itamot, utamottun itamot gotte gotte sakkene amolot ikko muni risi elode, bari nam gora. Kopilabostu rejjot aro Debodoho rejjot, dogan rejjot bari nam gora elo se muni risibo. Ortat Sakya bongso aro Koliyo bongso, do bongso, ortat do jati idu bari nam gora elo se muni risibo. Ta nangan olode hi? Kal Debor Risi, Kal Debor Risi aide. Te ecche ami ta sombonde gorbo, ta sombonde hissu hobor pebatte sebong, mane te hi dokke elo ba hi oye te. Kal Debor Risi sakke dinot nam gora elo, mane Rajguru. Kopilabostu rejjot je Sakyaunor je raja Suddhodon, Suddhodonor Rajguru. Rajguru mane olode hono ekkan bipod songkot ele malen tattun upodes lodo. Jemon Changmaunor abar Rajguru, Sroddheyo Ogrobongso Mohathero Bhante elo ni. Te ekkun honna agede hobor no pang. Rajguru sokkene elode olode Kal Debor Risi. Sakyaunor aide, mane raja Suddhodon rajar, Suddhodon rajar Rajguru elode olode Kal Debor Risi. Te Kal Debor Risi jokkene sunye Maharajar bile ekko rajputro oye, te sibe sebatte ecche. Rajar pobo sebatte ecche de ai. Te jokkene raj poribarot lungegi, tare rajai man sormane ta raj poribarot, ortat rajbarit boreye ahban gocche. Te dole guri singhason pade dinedi, iye gurinei, dole gurinei ason saje suje bojene boje, hissu habar tabar dinedi, sejendi ta pobo horot gurinei raja, ta pobo horot gurinei ei anye. Mane rajare degali de ai ta pobo, rajputro bore ai degali de ai de. Te iye, gurobo iye gotte gotte abada gurinei gurobor ekkan theng, iye, muni risibor sul judobot lakkegoi. Ta thengan ai, gurobor thengan. Te muni risibo ekka aji utte, ajje ai. Te muni risibo te honatte gurinei ostom dhyan somadhi puripunno elo. Ostom somadhi dhyan mane olode te bobissot hoi di patto, mane bobissot te hi obogoi, sen te bekkani hoi patto. Morile te hi obo seno te hoi patto. Sen dokken tar ekkan dheno bol elode ai, ostom somadhi. Sen to jara dhyanor sombonde iye obiggo tara hobor pan. Ostom somadhi mane ole jigune orup Brahma porjonto jei paron, te sigun olode ostom somadhi dhyan sompunno. Kal Debor Risi jokkene sigon gurobore dekke, te hub anondo oye, huji oye. Te gurobor thengan je tar sul judobot lakke, siyen te ekkore huji oye, ajje. Hitte, se porendi hiju, hanakkon poredi te ekkana aro sudomo oye, hanye, mane sogo pani porelli. Ta raja ekkore iye amok oye, hitte, mane muni risibo hottom ajilo te aro haner hitte. Gurobor hono ekkan omongol age nahi, ba rejjor hono ekkan omongol age nahi, hi delo ei gurobor, tara hi mane ei gurobor bobissot hi obo? Tar hono omongol age nahi, enok gurinei Maharaja sondeho jakke te pijor gocche, "Probhu, bile mor sonar putro dhon rajkumarore denei, tui hitte ajile, hitte hanile, doye guri amore ekkena bujei de." Enok guri holode honna, Suddhodon raja holode honi. He. Te Kal Debor Risi hotte, "Na, ei gurobor hono omongol obatte nei. Ibe olode emon ekko mohapurush jonmeyegi to gorot. Ei ibe te emon ekkan bidde pebo, je biddeganoi te nijei mukto obo ebong onek poranbolare muktir pot degei di paribo. Ta biddegan sigenei ogonito poranbola dugottun mukti oi jebak. Iyen olode sugor bisoy, senotte mui ajjong. Te mor mono duk oyede karonan olode, te jokkene se biddegan prapto obo, te jokke se biddegan pebogoi, mui sokkene ei songsarot no themar, ei lokobhumit no themar mui. Mui emon ekkan jagat jem, sidu gele malen ta biddegan sigibar hono upoi nei. Senotte mui mane ei sujukko arelung, senotte mui mor ekka mono duk oye hotte aide. Te tahole Orup Brahmat jara jonmo grohon goron doi, tara vipassana guribar hono sujuk no pan, haron tara rup nei, heyegan nei. Heyegan no thele bedona onubhuti no oi, bedona onubhuti no ole honodin vipassana guri no pare, haron vipassana goranar iye olode hi bedona bo loi. Bedona, amar hiyanot je bedona onubhuti oi, se onubhutiyan loi je ami suk ebong duk onubhuti ole malen sukkan loi ami suk bhog guri, dukkan loi ami duk, mane duk bhog gurile ami je reaction guri. Iyanor je mane ei se karono dara amar trishna utpadon oi, se trishna loi ami jonmo chokro bare. Ar ei bedona bo loi ami jokkene nahi sukkanore suk bhog no guribo, dukkanore duk bhog no guribo, upekka ragebong, sokkene ami trishnare hoi gurinei dugottun mukti obar nirban pot pei. Hintu jara Orup Brahmat jebak, tara jehetu heyegan no tai, tara se sujukko no tai. Esenotte ei Kal Debore siye te jokkene Orup siyen dekki hobor peye, te ta biddegan sigi no paribo, karon tar sokke heyegan no tebogoi, Orup Brahmat jebogoi, esenotte te hanette, haniyede ai. Te tahole Kal Debore si hub huji anondo gurinei te tar aro ekko beipu elode, sibeyo Muni Rishi Nalakka. Te tare ei message-an di, ta beiputtore ai. Te hotte, Sakya bongsot Kapilavastu nogorot ikko rajputro jonmeye. Ei rajputrobo te ekdin dangor ole malen Samma Sambuddho obo. Tattun se biddegan siyenei tui dugottun mukti oi paribe, tattun se biddegan sigej. Enukke te ekkan message padeye de ai. Hare? Ta beiputtore, Nalakkare ai de. Te tahole ami ittur pojjonto hobor pelong. Te jette parot aro hobor, aro janite jebong hi ologoi. Mane ekkun ami hobor pelong hi, Bodhisotto Siddhartho te jonmo grohon gocche, jonmo grohon gurinei ikkunu te atte guri dangor otte ai de. Te porendi aro hobor pebong ami hi hi ologoi. Te se pojjonto gom thakko, suge thakko, gom ham goccho, bojong ham erinei, jara satro satri gome study goro, jate tumi dejor jador bobissoto.